Loron 4 fulan Abríl kada tinan sai nu'udar loron finadu ka loron matebian, tuir fiar no tradisaun ema Xina sira-nian, nune'e komunidade xineza sira iha mundu, inklui iha Timor-Leste, selebra loron ne'e nu'udar loron importante ida ba matebian sira hotu. Prezidente Komisaun Organizadora ba serimónia, Ricardo Niu, ba mídia sira informa, objetivu husi sembayan ne'e fó hanoin no lembra hikas matebian sira-nia memória, hodi fó onra no glória ba sira ne'ebé hakmatek ona iha reinu lalehan. Ne'e importante tebes, monu iha 4 de abril, iha monu loron ohin, tinan-tinan ita halo. Tinan-tinan ita halo ba, halo sembayan serimónia kulturál ba matebian sira ne'ebé bá ona ba mundu seluk. I iha territóriu Timor tomak, hotu-hotu hanesan sentru mai ne'e. Iha han kotu ne'e maka be korban be masakre be husi parte Timor tomak, keturunan xineza, kuaze 120, 120 ema lebih, 120 e tal pessoas ne'e mak iha han kotu ne'e. Depois, Perang Dunia Pertama, Perang Dunia Kedua mós iha. Ne'e mak sorin ne'ebá. Ne'e mak hotu-hotu ne'e, i ohin ita halo upacara adat iha laran, ne'e ohin imi hotu-hotu asiste. Ida-ne'e mak tinan-tinan ita halo. I kebetulan tinan agora, iha 2025 ne'e, ha'u mak kebetulan, hanesan be ho señór Alito, ami na'in hira hanesan panitia be selebra be serimónia ne'e. Antes halo, ami tenke halo organiza. Organiza sasán atu sembayan ne'e, ai-funan, buat sira-ne'e. I ami tenke halo pengumpulan dana, hanesan kumpul osan, tau hamutuk, i para halo serimónia ne'e. Cimi ne'e loron ne'ebé ba matebian hanesan mós ita-nia be Katólika ne'ebé monu iha Novembru, ne'e tradisaun ne'e ribuan tahun. Iha serimónia ne'e, atuál Prezidente Parlamentu Nasionál, Maria Fernanda Lay, mós marka prezensa, tanba sente pertense ba família matebian hirak ne'ebé halot ona iha semitériu Xina Rate Taibesi, Dili. Tuir Konstituisaun ita-nian, katak sidadaun hotu-hotu hanesan iha lei lakohi, iha direitu no iha devér hanesan. Nune'e mós, ema ida labele hetan diskriminasaun tanba nia kór, nia rasa, estadu sivíl, seksu, orijen, língua, pozisaun sosiál ka situasaun ekonómika, konviksaun polítika, ideolojia, ita hotu hanesan. Tanba sá mak ha'u temi ba lei inan ita-nian? Tanba iha Konstituisaun rasik hatete katak ita ne'e kan multikulturál, ita-nia sosiedade ohin loron iha kultura barak, no mós rasa barak ke kahur. Ita tenke respeita malu. Diferensa, mas ita iha nasaun ida de'it. Tenke respeita malu. Aleinde marka prezensa husi Prezidente Parlamentu Nasionál ba serimónia sembayan tradisionál kulturál Xina nian ne'e, iha mós prezensa husi membru governu, liuhusi Sekretáriu Estadu Arte no Kultura, Embaixadór Repúblika Populár Xina iha Timor-Leste no konvidadus relevante sira seluk.